Efendim, selamun aleyküm. Ben Seda Yıldız, namı diğer Kuruluş Osman'da Edebalı karakteri. Hepinizi selamlıyorum efendim. Kuruluş Osman her anlamıyla gerçekten yani bizim dünyaya açılma anlamında sesimiz olarak Türkiye'nin gururu olacak bir dizi. Neden derseniz çoğu insan bizim tarihimizle ilgili pek bilgiye sahip değil. Bu yapılan dizilerle biz onlara tarihimizi gerçekten anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu Platon içerisine girdiğiniz zaman başka bir ruha bürünüyorsunuz. Özel kimliğinizi o kapının dışında bırakacaksınız. Gerçekten ister istemez bırakıyorsunuz zaten. Şu kostümleri üzerinize giydiğiniz zaman ve bu içerideki büyük oluşumu gördükten sonra ister istemez o havaya giriyorsunuz zaten. Onun için Kuruluş Osman bizim için, oyuncular için daha doğrusu, oynadığımız karakterler açısından bakıyorum ben, büyük bir şans. Gerçekten büyük bir şans. Bu yüzden de bu bir şansı bize verdiği için Sayın Yapımcımız Mehmet Boğuz'a da çok teşekkür ediyorum. Burada bir kere şunu söyleyeyim. Oyuncular ve teknik ekip açısından müthiş bir bağ var. Herkes birbirine o kadar yardımcı ki. Yani bir sahneye girmeden önce o kadar sıcak bir ilgiyle karşılaşıyorsunuz ki. Yani siz ondan sonra kamerayla baş başa kaldığınız zaman sadece işinizi yapmak düşüyor geriye. Onu da işte elimizden geldiği kadar, ne kadar becerebiliyorsak bir oyuncu olarak yapmaya çalışıyoruz. Şöyle diyebilirim, yani bu Platon'un dışında bizim zaten dışarıda bir özel arkadaşlığımız var. Herkes birbirini arar, birbirini sorar. Dışarıda oturup beraber bir çay kahve içmeye gidebiliyoruz. Tabii pandemiden dolayı şu aralar pek gidemiyoruz ama buluşabildiğimiz yerlerde buluşuyoruz, sohbetlerimizi yapıyoruz. Gerçekten çekim dışında da işle ilgili konuşuyoruz. Yani daha iyi neler yapabiliriz? Bu diziyi daha iyi nereye götürebiliriz? Biz oyuncu olarak buna daha fazla neler katabiliriz? Gerçekten bunlar konuşuluyor. Ya da işte sete geldiğimizde herkes birbiriyle işte diyalog geçiyoruz. Sohbetler anlamında rolümüze hazırlanıyoruz. Tabii Platon içerisinde bize sunulan imkanlar müthiş. 33 seneyi aşkın bir süredir bu camianın içerisindeyim. Yani devlet tiyatrosunun dışında film sektörü içerisindeyim. Daha önce de söyledim, yani böyle bir imkan daha önce görmedim. Şeyh Edebalı dediğimiz zaman birazcık durmamız gerekiyor. Şeyh Edebalı tarihte çok büyük önem taşıyan bir kişilik. Osmanlı Devleti'nin kuruluş aşamalarında yaşamış olan bir zat. Büyük bir şeyh, aynı zamanda bir ahi reisi. Yani ahi dediğimiz zaman şimdi bugün günümüzde de kullanılan ticaret odalarının oluşumunu gerçekleştirilen bir ilk oluşum diyeyim ona. Yani ahilik nedir? Ahilik şudur: kardeşliğin, doğruluğun, her türlü yardımlaşmanın bir arada oluştuğu bir sosyoekonomik düzen diyebilirim. Yani onların da reisi. Tabii bu ahilik Ahi Evren tarafından Hacı Bektaşi Veli'nin önerisiyle kurulmuş bir oluşum. Şeyh Edebalı Osman'ın kayınpederi, Bala Hatun'un, Osman'ın karısı Bala Hatun'un babası. Şeyh Edebalı hakkında yani o dönemlerde fazla elimizde tarihsel doneler yok. Yani fazla bir bilgiye sahip olamıyoruz. İşte doğdu, 1206 yılında doğmuş. Bir süre ülkemizde olduktan sonra Şam'a gidiyor eğitim için falan. İşte çağdaşları var. Dönemde çok fikir alışverişi yaptığı Mevlana Celaleddin Rumi var. Yani çok mesailer geçirdiği bir İslam ilahiyatçısı kendisi. Tasavvuf üzerine çok büyük oluşumları var. Günümüze kadar gelmiş çok önemli sözleri var. Yani büyük bir zat, büyük bir şahsiyet, büyük bir kişilik. Gerçekten oynarken zorlandığım yerler oluyor. Yani o kadar güzel sözler var ki bunların altında yatan metinleri çok iyi aktarmak gerekiyor. Çünkü olur düz bir metin olarak söylersiniz, hiçbir şey anlaşılmaz. Ama onun ruhuyla söylediğiniz zaman, onun ağzından çıkarmış gibi söylediğiniz zaman sizde bambaşka bir haz veriyor. Sette herkese çok iyi anlaşıyorum ama tabii benim için özel olan kızım. Yani Özge Törer, yani Bala Hatun. Gerçekten sete geldiğim zaman babacım diye bana koşuyor. Yani onun sıcaklığını çok hissediyorum. Gonca var tabii, benim
Bacıyanlardaki ikinci kızım, manevi kızım diyebileceğim Emel. Onunla da çok iyi anlaşıyorum. Onun dışında bütün arkadaşlarımla, yani Burak olsun, Yiğit olsun, Bamsı karakterini oynayan Nurettin olsun, Gündüz'ü oynayan Emre Basalak olsun. Yani ben hepsini çok seviyorum. Hepsi benim kardeşim gibi zaten. Bir de yaş olarak da işlerinde en büyük benim. Bana yaş olarak yakın bir karakter daha geldi. Umur Bey, evet. Karıncalara ekmek attığım bir sahne vardı. Yine böyle bir tekkenin içerisinde bir odada çekiyoruz. Hava soğuk. Bizim setçi arkadaşlarımız binbir zahmetle o karıncaları bulmuşlar topraktan, işte böyle 15 tane 20 tane falan. Onlara gözümüz gibi bakıyoruz. Yani aman kaybolmasınlar, çünkü yakın planlarda çekmemiz lazım karıncaları. Ben ekmek atıyorum, ekmek yemeleri lazım. Sıcak bir yer, şömine yanan bir yer. O sahneye geldik. Setçi arkadaşlar sağ olsun karıncaları bıraktılar. Mümkün mü? Minnacık hayvanlar, zaten zor görüyorsunuz gözünüzle. Başladılar sıcağa doğru kaçmaya. Ben elimle tutuyorum, onlar kaçıyorlar. Ben elimle tutuyorum, kaçıyor. En sonunda sanıyorum 4 tane ya da 5 tane kalmıştı. Onları da yakaladık. Çekimi de bitirdik. Yani o benim için çok eğlenceli bir sahneydi ama çok da zor bir sahneydi. Gerçekten küçücük, minnacık hayvancıkları orada tutmak çok zor bir şey. Malum pandemi denen bir musibet var ortalıklarda. İnşallah bir an önce yani kaybolur da biz de bütün insanlarımızla, yani ben sadece ülkem için bahsetmiyorum, dünyadaki bir oluşumdan bahsediyorum. Rahata ereriz inşallah. Bu sağlıklı günlerimize bir an önce kavuşuruz da işimizi daha rahat yaparız. O yüzden izleyicilerimiz çok zor şartlarda bu diziyi yetiştirmek için, onlar için çabaladığımız için bize çok teşekkür ediyorlar. Bizi izledikleri, bizi yalnız bırakmadıkları için gerçekten canı gönülden hepsine sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere inşallah.